Mabigbigbig kas rocky planet ti Earth, kasta met ti Mercury, Venus, ken Mars. Ngem ammoyo kadi nga adda met laeng ti planeta a naglaon iti gas, no sadino awan ti makabael nga agbiag ditoy? Malaksid iti birngas a gas planets, pagaammo met laeng kas giant planets ti Jupiter, Saturn, Uranus, ken Neptune, gapu ta dagitoy dagiti kadakkelan a planeta iti solar system. Masarakan dagitoy a planeta iti makinruar a paset ti solar system nga adayo iti init, a sadiay, nalamiis ti temperatura. Naawagan dagitoy iti gas planet gapu ta kaaduana, naglaon dagitoy iti gas imbes a daga. Kadakkelan kadagiti amin a planeta ti Jupiter. Nalatak daytoy gapu iti sukadna ken ti Great Red Spot a maysa a bagyo nga aktibo iti napaut a tawen. Addan iti 80 agingga 95 ti bulan ti Jupiter, agraman ti Europa, Ganymede, ken Io. Patien dagiti managsirarak a ti dadduma kadagitoy a bulan ket mabalin nga addan iti underground oceans. Pagaammo met ti Saturn gapu kadagiti napintas a singsingna a naaramid iti niebe, bato, ken tapok. Nupay dakkel met laeng ti Saturn, nakaskasdaaw ti kinalag-anna. Naidumduma met ti planeta a Uranus gapu iti kolorna a blue-green a pinataud ti methane gas iti atmosphere ti planeta ken ti lima a bulan daytoy. Saan a kas iti dadduma a planeta, agtaytayek ti Uranus iti sikigna. Daytoy ti rason no apay a naidumduma ti panawen iti Uranus no idillig iti Earth. Kabayatanna, kaadaywan met a planeta iti init ti Neptune. Pagaammo daytoy gapu iti napigsa nga angin ken deep blue a kolorna. Daytoy ti nalamiis ken naanep a planeta nga addaan met laeng iti bagyo nga aggargaraw. Kas iti dadduma a gas planet, addaan met laeng daytoy iti methane gas. Napateg dagitoy a gas planets gapu ta matulonganda dagiti managsirarak a mangtarus no kasano a nabukel ti solar system. Uray no saan a makapagbiag dagiti tattao kadagitoy a planeta gapu ta awan ti natibker a rabawda ken nakaro ti kasasaad ti paniempo, agtultuloy a maallukoyda dagiti astronomers. Ita, ammoyon, baro nga aldaw, baro nga adal.